Pob kws luj luj lawm, txhob dlaws dlaib os. Tag nrho no pem tej no. Dlua pob ntaag haav no, tsis thav ntuj kub kub no ib huam yog taag nrho lawm. Tag nrho no pem no no. Cov pob kws no yog cov pob kws tes tua zis na. Peb kuj tua zis no ntag, no tuag hab. Tua teem yog cov tes tua nthua no tes kuj yog nws twb tuag hab. Cov no yog cov me keeb na, ces nws kuj cov no twb tuag, ces nws kuj kob tim cov tshuaj tua ntoj hab na. Ces tab sis li muaj ib txha no tes nws kuj kob tim yeej hab os. Cov tshuaj tua hlawv no nws kuj tsis yeej hab. Hab yog cov tshuaj tua zis cog no tes nws kuj twb tuag hab. Na, tes kuv thaij tias peb cov pob kws no no mej txhob dlaws saib no. Tag nrho tw khov teb no yog tuaj qev ua li tag nrho pob kws zoo tshaj, txiv nteb pob kws pluj tuaj neeg na. Ces thab ntej zuj zus tuaj lawm tab sis kuj yuav kuam ntxiv rau peb txhob dlaws cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, cov nam deeb txiv deeb nyob rau yav qab teb, tsis hais nyob teb chaws Amelikas, tsis hais nyob rau qhov twg na. Peb Hmoob ces nyob rau yav qaum teb ces ua teb ces ntsis coob ntsis heev, nqes tau tab tom ntiv toj no na. Ces peb Hmoob khwv laj khwv teb no, ces txhob dlaws saib na. Ces peb khwv khwv cov pob kws no ces kuj tsis ntev no ces pob kws no yuav loj noj hab na. Muaj ib txha no ces twb ntais nyos lawm tab sis txhob tus ntais nyos twb daj na, tab sis cov no no ces cov no twb tau na. Kuv kuj muab thaij rau peb txhob dlaws saib nyob saum YouTube na. Zaaj no no ces kuv kuj yuav ua lug tso ib zaaj nkauj hab, ces kuv kuj li tso lwm tus sau TikTok rau peb saib. Yog YouTube no ces kuv kuj tsis tshua lam yuav tso ib zaaj nkauj na. Ces yog tso los muab kho zoo zoo ces kuv muab coj los tso rau mej txhob dlaws saib. Yog peb khwv laj khwv teb ces kuj yog khwv cov pob kws no tag nrho no puag nram hub tej no, peb txhob dlaws saib. Paab pab lauj, tag ntaub tes rau kuv thiab. Ces kuv li mam rov qab tuaj paab mej na, yog mej tsis tuaj paab kuv ces kuv kuj tsis los xauj tsis los saib nej li os. Ces yog peb sib pauv zus saib na cov phooj ywg. Ces khwv khwv thav ntuj kub nees los ntub na. Ces peb muab kuv kuam li no los mej txhob dlaws tuaj saib na. Cov pob kws no loj loj li ces Ntev ntev no tes yuav thawv na, peb tav thiab koj meeg os. Tab tom cov pob kws no tes peb muab thaij taag li no tes peb txhob dlaws. Yog kuv rov qaab moog luaj tes kuv kuj tsi tau khoom los kov lawm na. Tsi tau khoom los kov txhob tooj lawm tes kuv kuj yuav luaj rau koj meeb qos no tes kuj, rau koj meeb qos no yuav tuaj ncig peb cov pob kws no tes ua muab cov qos dlaaj no na. Rau koj meeb qos dlaaj no muab nws luaj tiag tiag kom tau ho li mam tsi tswv peb cov pob kws na. Es kuv kuj yuav muab, tes cia peb txhua dlaws los sib ntsib zaaj video li no tes peb mam sib ntsib dlua, nyob zoo.